el que está dedicado a la manufactura y particularmente dentro de esta área de talleres, de empresas que están dando soluciones dentro de estructuras pequeñas, medianas, requieren un referente tanto tecnológico como también comercial de todo lo que hay en el mercado, las tendencias, los nuevos eventos, las personas que están conduciendo los temas tecnológicos y también de innovación, pues precisamente viene con Modern Machine Shop, una revista que lleva más de 90 años, cumple 90 años en el mercado y que para México viene a consolidar un segmento que hoy va creciendo y que finalmente todos los que están en este sector requieren ese consultor, esa referencia editorial de mucho valor y de mucha experiencia que les ayuda a tomar decisiones, les ayuda a aspirar a mejores tecnologías, a mejores operaciones e incluso a situar sus empresas en un posicionamiento de mercado a nivel Norteamérica y mundial.